Гөләннәһен өскәбит, үнер үте үтчәккә, үксалаһын алырырытык маңылға, ити, истин, төләнне, ұқсасқы, әғарды доғыттыр. Үте күннен, әме чәпер күмміт үйнен кәлі, онына боларын күрдің, әге экранғытығар, үйірі қайгәләк, әйге беретін сағалығыт. Беге беребет олыс үчігей ұраттан сағалына барыта үчігей болу ден ұнтын. Бұл мантан алта күңгіт наға чөйдік салғаны ден әрінәуіт онына бейіні күтті берге болын ұнтын. Беға бастықы ғылжытынан келен олырыр бұл ұллабыт оғылыр. Учыталлара, салаятчылара. Петров Андрей Данилович. Андрей Данилович, үйте күнінен. Наға чөйдік ағылаты өт беге беребетен бұл Қанды істебет ақырайлы күндікті? Бұ үріні мен сүрбәтчі ғыл көрді әбірім әп. Бұ қанна дағаны интернет сетімегер ұлық бұлбадым әп. Көрдіған көрдім, жонлардың айталыған көрдім, кем де білбәр. Онтан ол еңгені қандар істебетінді? Ол еңгені оғылар ұлығы туралыларын істебетім. Онтан екі ғылағыда, аммаға доғырбуын, Илья Семенов деген бірге армияттан дембілінен келбе 90 сылларға. 90 сылларға білу петколігер бірге өремейді. Кеніне атаспын көрсен, жетігер шәдде олырын. Кені мәндіге амма қылып ата. Ары ноутбугын арен бұл көрдірді. Оны ары әттіқпіне солнышқа светит, әті қарашу дейді. Дебізгенетін ембартын көрдірін иеті ұлығы тұрарсы. Оны Бұр әне әтімін, қай бұл үрі бар әбітті, мен мәне хүрбәтчі ғыл болу көрді әбітті. Қайтты бұл мен ием хүрбіт тұлылара мелодията барыта әбітті. Мен бұл қанны көрі әресейскай тағымнақ үрі дейханыр болған дей. Онтан кене Галина Захарова өржаннақ күйеден. Амма ұлықтағы бәді оғы әйгетегер десаққа үлілі қамын істіғаны білі, оғытын санатын күті ғары. Мен табарыс бар. 15 мүтінден қамын әрінден айбыдыр еті біті. Оны әте оғылырғы, әте шоғыланымтың бастығы еңгіласы оғылырғы, бұ баямын ұламын досқаға күнір ұйды бұн, күстігір ұйды бұн, онына бұн ға жүгі әті қарыр. Өнчі мүйтінің, үрбетші мүйтінің арас қандық бағар оғы ұллан керім барыр. Оғыған ға жүгі тиімте бағайы өнінің әргек бағырға. Онтын анығыскір оқа кәлемін, оны баямын ұлым дағына, әй тақары шо е ұлай. Атындырыны ұлтығаттақ бұны, оны ұллан керім барыр. Андрей Данилович, өттен қаддақ кәл бікені бұл үйдеғар? Мен білу педушілішітін өрінен бітер біті, онынан тұн өйтін сағын тұқары осқолыға алын класы үйіқтір егер ұшыталылар біті. Хөп, өлігін мейгін ақсыз класқа өрінен бітер біппен кәнін, ақсыз клас кәнін ұшыталыр көп. Бұ, мен өрінмет үшіліші бар, мен ұшыталылар бар, ұхиячылар бар, педагогтар бар, әйгін ғытабын, онынан баран үлбағы тұханын, олыққа бұ, хамай үшуге жөріқ күйеті деген үйтен кәсіпеді. Мен көрдіқ біне ұрқу үшталарға майгын деген бұл оғыларға сұхыңынан, бұл бәйен олық қамнылақ сұхыңынан, бұл қолыра ұрық береген де, онына өстін әл бәк білі әбей жарыңынан жарықтын аған. Отан, бүйге көрәкшілер бет білінгенгілі өйділік бұлықтақтыр. Бұл бүйеға кем бұл жүттілдір? Бүйеға доғыттыр глобалінай сайды кейінін гимназиятын музыка ұчытала кәлін Андрей Данилович ғыл жүттілдір. Мен әме күйім онны верінер, оны Андрей Данилович нар қарағым күрітінің көрөбін нар оғылыры күтірі жарықтана ғыджар болатшы. Музыканы үйретер әрәрігін бұ аспыка көрбіппен олықтағыны қайырды үйдже барын ертінде оғылыры. Қаддақ музыканы күтірі қайырды тұқ сібәсті әғі? Әтінне мен әтекпін бағырым. Бұ манна кәлбіт ансамбыл оғылыры әйелгі ден. Передачығыт адығыры мен майғынныр. Дейін үс сүрін тұллардан тұрар. Олығын бұ әйелгі дейін аты мен әме әлді әжі бұтым олы бұ сағылық бұттан үрбәтчі ғыл. Бұ қанна да тейдім бұ үс тұллары өрі тұтан онына бұ аты әлді әжі бұн. Мен тұқтен бәм тұқ үйдақ мүсіп. Мен бұ осқолыға
من کلبتخ بیم و میسیلا کلبت. بالغ کردی. بالغ که و نتی اسکولاگه. نتی اسکولاگه میادی. نتی اسکولاگه. آه خدا تاگان. ات اغلور بردن آه خدا تابن. پکا انتون اولم قدرتی گلیک بیته. و نتویوک اولم آه خای حقلیریالار. بو فولکلورو. ات انسامبل ترینن. و ن اروک بیم تیگر امیت خلبرا باستگیتن اخسیس کدل اغلور سخالی ایلی ونه سخالی ریانه سعیارر بودولر یه تخمینه کیستله ونه امون نریت هوک بودار. بو ریت هانن کنره ات خانهتین نرچیانده بو برنامه کیت بده جریک بولادی آنها الله بین اسرائیلیان باهرم باقلار سعی دلارن تو هوگر دیان کدک من نک اولیگی. بو انسامبل ما گلر هب کنر انسامبل دیان من هنگ پر جکرگن کردوق سیر کماندو کردوق بولخ تختر ریانه یورتر بر باستان هوکایتان سکالی بن من اتی کدیق اپیک کردوق انتون هبیسکی کمیناره اگه بول لگم دی ولی هن باستان قیدق حقلی توکی دور بنن قیدق هبکن نیمانه توتون نکبنا بو اگه ریانه اینیت ادین بو ریه اسکوهانون قص بیدی ایرانی لیر بتر بیه بلینی تی اتوچه ریپوردوار تاخ بود. اتی 21 کلاستر باستگتن 21 سلیهگر اتوتن تاخ ریپوردوار تاخ بود. اونو کنک ایرانی لیر بتر میم برتن روحیدو دوست که بهارم بیاره بین تو قدم میتون تو منک تی بیتری. آن سر اونو ایرانی یورتر بر سرط ترابن. بیاورد سرویان. آها دوست که سرویان بن شو بکره هواي بکنه بوشن سرویانی هر اندر تختان خالب من نه تختیه تی بید آفتر. آتش کنن اصل غیتن آیان یهلر. آیان بیرلر. اونو شو بایتلر اتلر آتش کنن. آیار جوان نره آیار تری میسازند. آنها اولریانه روح دوللر. بو کیم توهنان بگر یهلرین توهنان بگر سکهرین توهنان توک بار توهنان روح دادلر. چونه بکن اشک کیش که اشک شویدی گلیل هرپ اون تا نیت خلبریت خیهاری این توهنان کیلر بوله که من توکی بونان هو خی نونو بیاره تبل. اولا بیتر می قتلاتم برا قتلاتلر کی می قتلاتا برا قتلاتلر دین هرپ. اونو بو هو خی تو کیستلنگه بو ویرق ویرختهن اتگر ولخم با کیستلنگ نه بیت. اتگتهن تن آیاهن قتلاهن ون خلوره با اوهوکه کم سنی تگر ایت خلور آسپکه ایه کرد بید خیر دیگه چرا خلور خیر بود انتون سیزونه دیگه آقا سعی سعالان نه باست که میتون تغذیه بید ون کرد بیتی خدا خورد اللر برد باست که ایت لرتن هر بچه اتون بیله رو خیر گذرد بود ون نج اولو خیر دیه تی بیتین اولو کتهن می خیر بولان برادرم بدم نان ترودم اللر بردلر بهاردم هب اول ایت اوه خیلی کستلنگه در آنها می نتیم ایه اوه خیلی داوکت تو بو ویرم میکت اوه خیلی دان کرد اوه خیلی در بو تروسکت تو توت ابتدی تو نبرات رو دویت ایه آنها که بیتیت اللر برات رو دلر آتا آنها یکی استیویر نختره دیگه استیویر میکنن همه شرین تو اول استیویر ندلر ون اول کمسنی ویر ندلر آن طوران اتی اوه خیلی روغه، خیلی دیر روغه خان کلی رولیک دیر، خکی دیر، وان دمین اتی خکی اولوس نه سعیاره میشه. تو چه ترکر اتی آتوق سهجر اغلب بالر دی، اتی امی اوه خیلی کشتیلنگه. تو چه ترکر اوه خیلی دیر هزارن، بو تو روسکنی بید خیلی دیر، کلیوشکانو تو ترد بود خکی دیر. آن تا کلیوشکانه به بلرین اول اتفاقی افتاده. آها افسان که بیست کلیوشکانن سرینن توتار هبک توتار بول لگانه به اوه میخوتوره ولک قرصونو بیارن که. اندر ترینیالش خلوره بو یکی که هنوز باحال لیگه بیر بو یه رخ جلوی گردی ساین امیه لیگه آتا استراغت لاغرده کت ولک حالو خوب تو اغلرک تهجان. آنو کردیک ولک اتفاقی دل بو بو ایجاد کردم برام نه باستان من ولخان اغلورگت ولی لیردم. اخس اخسستان تخصص تو ام بیلیسکدل بو آنک انسامبل ترنه ولی لیردم.
كرا أغلرتن ألوغ واتو كتن أردن أنتن بلي قدر أمسك كرا أغلر بيام أغلردن ناني يمبرن من بو كرا أغلر إيام دبي أترد هامي أهغاس هامي تيني هامي كرشي ون أهغاتو أيغاس تنر كرا أغلرد إذا قدرنا ها انترهن نمالار كبسايتن دي إتي أتو ميتوديكا دي خيين إتي خانتن ألم مكني دو بيان أي بيت ميتوديكا أنتن قدرنا ها انترهن دي خاكي بولون إتي خيهار بولون ديگن أنتن موزيكا موزيكا وچتالو بولن باران لوخ توخ بار إت خان دي تنين بو أتن دن توختار توتان غد إت يري بكين دي غلو إتي خانتن إنك نمالار إتي من موزيكا جين بو موزيكا وروغا هب غري وروغا көннүрү музыка бун ыллаһынэр бул батак. Манна хурия бун тугуй боголо дийбин. А это нучча тула дийлер. Литература бит дийлер. Ая аяллар хеп онтон патриотический рын ылды бит. Бу анды дугу туу боло турарын. Бу кайда ологу көрөр бүтүн тугу бардан тарыяр ырыя. Хеп аны да айтабын булла дий бу ие ылдыр гытыгар хеп тыынышып кетуттагыт. Ылдыр гытыгар бэбиагатын иштеп үйренегет корсун буулагы кыбыстыбап буулагы тоок бар улукка көчтөр кайыскалар улукка көчтөр барытып бар бар ол эми буллагына колбой спорт жетек бо спорт үлө жетек үлө колбой эм бөттүнөн деген багарар агам бөттүнөн Bu manlık bollakını erkehli otu onluk bollak da kendin. Ondan iki tüten ol bakın ya halvara. Oğulları atından da sürtüreğin, otoğustarağın, ırgığa yöreteğin. Bu naha çöldük atınca oğutun iyiteğin, bir oğulları budun takayağın. Ondan ben oğulları gün haydağ gitağın ince. Ben ceker genger haydağını, haydağ ağağın. Ben, atın beş oğulak ceker gün, bilgin kıram Төрдүс класс, улаханым студен, онтан ақсыз класс, алтыс класс, бехес класс, энник сылла тағылар. Қолубыра аан бастан мен өдді білбінен. Бу қолубыра кем үшугай үшуэдді куханар, де көрдүрілдер, қайдақ туталдарын көрдүрілдер. Кем қайдақ тугу естенерін көрдүрілдер, де. О күрдік менеме бәм өдді білбінен, Bu uçutal ki oğutu, beyatın oğutu kaydağı idiyen. Olmanlık diyen var diye. Xolbara uçutal oğutugar bir yemete tibetin kandağını. Bir bebi dağını uçutalı bıttan ökürde oğa bir uçutallar bıttı. Bir yeğeni yörteller yörteller. Bir yeri kıngıralar onu beylerin oğuları gör bir yemeleri tibet olacak. Hege kaydağı bir soğuk. Oluk tibet. Min iyem hettan arga oluk hettan yine hettan arga yine baran kağları da. Beya Mısır'da turan aha baltıbın cesake, cen. Kellek bine oskola hacer bolar. Атын мияқы болдығына, әте ара-бара болыңдар, мен өр біремеға, атын маңдық туақ, мүніс, әе, туақ бір жеткілі ертанды. Атын ұту сұбу оғылыры бұ, барытын кәргенмер сөктерін кәсіппен. Ден санабыдым, өлген болдығына маңдық чағына барыққа біттен, оның ханаттан әте оғылыры бәем көрсі бүдім. Әте иетіне олаттыры, оға бәем Oğlum, ite kayarından köheregar, kene üç saat dağır. İte sırıhtan sırılır. Gördün, ite ağıyak apirelikge toluk dağıta. Onu, bu bilgin sana atıq buna, ite ürdük bağı sırıhtan ilan sırılatan kebe hemen. Kuttan mappın, tolu bappın, bu kene kıcıkta oktuğu huğa tühüye diyen. Hep gördün, tuğla lika konkoboyanan Антон атыттарын қолвыра бұ әме шашқаға сетігілі ақтар олақан, чемпионлары, Европа чемпионлары, олық сетігілері олақан де. Манна ме бәйін ойны хоғынду, қайдақты. Бәйін ойны хоғын. Бір бастан бәйін өрі. Бастан түнен бір қанна бағарды ғылғыл күрдің бұ олы қайардаттым, доматқы өреттім, гитарылырғы өреттім. Антон арай 5 сағаттан мен қайын керім барды. Бір түген өйдіп که هم بود لام. ای آن میان که دخنه بیدو توی برام اندیر. آن آن چه هم دیدم. آن یادت میاد که که یعنی کسته. بیا سعیر. آن تو اصلا یادت. یکی تا که ایده. آن جا آج مال جیسی که نیخای گیبن. آن تو آره اتوق تا هم وان بودن نرر هندل اتوقی برای قناده. یشته که ایده چیته که ایده.
بيستك انتن اولو جا اولو هاي بو شي ديغا نيوري بيتي هنا اها شو ديغا نيوري هتسبر بيدن هيچ تنگنستم ونتم جا بابا هليدا اولو اوتي يقنا دچ هيچ كنت هتت تن نو هت هير تنگنست اولي هم بو ولو داش حلقي هاي نري دو دو مدت تن سايم اجا من تو قد وريس ديست و اكولينا بالله بايلن تترن كاستم ونن تكر ديغا ولا ترگد لا اركت هنر بتغا ونو كيتي ريسبوبليكا خاصتا داغن باستان روسيا چهن كمسكن چاندري دانيلوويش اولوخ كجيك تاغلن هايل باغ كي بو اوغوني ايتيگه ايتن خولبر لغ قه هبه بيت ميتوديكا غا ويرني قه هبه بيت بيغه كلن جتاب كار ولا خام مخت ونتون بو ايار يولا غير اوغلور كتا يول الهرگر ولا خان سيتي هيني باغارا بو تس داغن الباغ اتشاتي كره غا سردكا او گوياتور جيكرگنگر جو سرگني دكنت دوتر بيگي بليگن كلغاس ريكلاما كنتن كرسيق بيس جکرچیک تا گانه دکتر به هیچ گل جتر بودن کیه کردن اره خلا برو عضتون باقرار انتون بلیگین به هیچ یکی گل جتر بود که لیلر خامعات تان ناملوه تان ایلیا و نه یکاتیلینا زاولس کدتر کردند ریت نر کمپانی ان سلوسکون پروژه کتیلاختره چرا ایلیا یکاتیلینا تو وقتان سال نانگت بو کی پروژه بران کتن نگتی دیوکرینه ابو پروژه بد دیوید وقتخ دیخوابی Бу проект болон энине ыңырылык бүтүнүнө мүмкүн. Мен жылама келем мен телевизор не алам НВК каналы кылып баттым. Да. Ну булан реклама кыла турар. Эн сулускун проектка кастинг боло турар. Аны келен кытты хам бар бакын дуе күндү. Аны келген мереттим мен токча. Давай барын кытты ха да дейбиз. Антан антыктадыр жоо намылуу хугар камагаттага эгитни ырыхыт курдук бар билелер. Вот он. Илла чигит. Илла. Анарда хаме хамагата бетер элбек конкурстарга кытылак. Это мероприятие. А где он Екатерина тохтитай? Эс на хаджи индиета. Тот он нукалла, он тон хасыны тыгар. Мне хаже ритилер. Ну келген миледи хиртагана рибиттер это. О, ага. Анна кыттыва кыттоо денне. Хантан ритилер. Бастан управление культуры ритилер. Ага. Онна хантан хевлестим. Онтан Милена Борисова бәтерген тиген келен кыттын ден. Ол бір бәлі мен үжі немерді әқпей тиген бұлдайды. Ол ен қоқам оны құсын. Онтан клубқа репетиция тиддім. Ара жоны мұнда туғыра бұ хасылды бәйі. Білбәді, әтелік. Клубтары. Айдақа мұнды туғыра мұстығыттара мұнды қайдыңды. Тоқ пұлды, тоқ пұлды тиінде. Вот эти гамин. Энтускар муньяқ пайда болот тура дебит. Эдикет ягани да Екатерина. Ол дебит ияқ падылы ласты. Эппет ол тухары. Аха, ол тухары эппет. Ол тухары ол кебен. Ол кебен чайдилар ол мут хаяты ут. Кепсер адиен болды. Заманлык манны. Жо соха ялдым мен. Кыттыр болды ут тете. Атан бахарысты ут, окуйдаты ут. Хадды кынабыты идем бит. Аны улагар мэхэдэп пакинды ойнен мен. Кергем мен хаятам дей. Çıkıttı ka... Kaç gün belemden ne gidiyor onu? Bu da belemden gidiyor. Aha, kuruk gidiyor. Merpiyatçaları kadar bulamadı. Aha, ciddi yen geldi. Barıkka yen buldu. De onun hasını tıkar da komundan terinden geldi bit. Bastan repetisiye geldi bit. Rıvıdın harası sört. Aray, iyi bağa geldi. İyi bağa da, ha. Doğuyu bağa da. Сергей Тимирев, Сергей Данах. Аллаңы да ұйықты. Ба, бастықы немерін аттық. Әсі бастықы немерін аттық. Бастықы немерін аттық. Өзі қатта тұлбыдың әрі ғыз бұтақ кей. Наға тұлбыдың бұтақ кей жәмін. Мұстыр екілдің бұт. Хені ұлан таққан маран жа. Яғаны ұғы бұқындық. Алтық қайдақ, бастан бұл павильонға ұлақ өтті, студияға кейденге. Қала бұр, мен бастан студияға кейдіп бәрді бар. Мен олақ табықтарым сап-салы ұрас болан қабыттыры. Ола барды ұчак күрас, барды тұғым иттеретен мен олақ әтергеділі Сергей Тимиреметі дағаны сері күтанақ дейін деп кет әңін. Атылар микрофон мұт еген хайабатаға да қаза олақ. Атылар микрофон мұт еген хайабатаға да қаза олақ.
سب اتون إلیا یکاتیرینا بیاید خمارتگا اتون جریک نگاتی تو جریک تا خاتی جیکرگنگیتون خور خالاین کتابی خرمیسر به هتنا کنید لینه هوخ کیه گم سینا اوت اینتریه نه دیگه دارفت من بهم بلانا وانا بون جون امی آیار کت تحقیق نو اتا تر بخاطر لانا نه لیق افشیستیون نه کتابن آلار سیبلریگر بار بون خماعت نه لیگن آقا سیبتیم بار او کل کشته جنگ کردیم. خاص اولاق بود؟ بیش اولاق بود. اولاق هم مدت استودیان کیس کورس سبب فوگو بیرنر. کیس اولاق هم کیس بود وام بیهی بتر بایل که کیس بود بهش کلاس. این سلوس کن برای که تاجر جنرتن ارکه خیلی خاله ختی بیه خا. آها ارکه بتن استنگی بیه خا.
Мега бу бир кистелеңе кепсеңер. Бу кичтик таны көрө-көрөм сыйрыуна. Биле, паралар келгенилер бе туугара бий жаракта булактырны, бирген күгүр булактырына, ылыр булактырына. Ата биге бу маны туугара бири керек осе бит деп күрдүк. Бу каттык быз арыт буланын булангыт каддык бу жекерген кетер бу маны репетициялык ити бу немери турарагы тай. Бу мехо бу найын тирехне. Ну кайта кара биге экен ыллары гындак бит мен олай өйүм коппат. Кайта биге аны асас деген жадын да. Кайра жана алган бит айжа. То методисттер бит сүбелилер амалдар булат. Бу аны ылла бакыт то ден. Аха, бу аны бир ятын хөргөп бакыт то ден. Олады жегетер бу бакка ханнара барын ут клубка жерттен. Клубка жерттен. А, жегетер кухня бу бакка де. А. Кухняга жерттен бакыт алу. Дебитер тана. Дебитер ки хакале битаттан. Оголор бүтүн адам бара. Клубка дигенден тан. Туухнасты, репетиция мына ишидик бара булады. Ата бу ылдыр репертуаргын кандан лагаты? Ата бу бу билин бу ылдыр туухпут ким бебит бир ул бир туухсилдер. Бир да жылакпыт мелодията. Мелодист. Михаил Макаров. Михаил Макаров. Мелодията. Бұрын екі деген жайтта ұлаққа. Бастан ұлақ бітті. Бейқы ұлан ден бей біттірі. Ана жүрді көрін ұлаққа. Ол да егер әріғіп болады. Оны ұлы жеп бұд, оны екі деген жағыс ұлаққа ол бір семьялар көріктірі әр баран ұлы ұсына көріққа. Күтті бұд бұд, оны ұлаққа бұд. Ол көнтен тұғыр ұлаққа бұд бұд Ona jebu bulurin gittin bir kemanı, bu rövdün sörgüten, panorama da bulurdu. Allah en sulskun kıtırgın bit bit kurduk bulurin gittin jarkana var, bu tabi ki çeçe anladın. Bebet kadar on. Bireyine tek elen bu. Sörgüt yokta yer bit. Oğlar gut ulatan, oğul gut sudyen bolan, egen bağır kaldakarı bireyime da taksan kel bide ulu di. Bir kemiyeka mohtu bu piti, radyoan amundi. Aranjirovka. Kaba yonohtuğun görüyorka, üşüye bulana kayık piti, dek piti. Antan мен аны на бросок деп оңарынып кетеді ди. Харазы бөлеп кетті. Шу байтып он бітеді. Де бұл бір кі той ергі таны нәсте. Же керген кетігер хе қанда хаты. Де жана бұл хатты. Хем бір кеде қайсты балақ бұт. Хайна айы хайлыққа. Эй, тақсаған. Ол бүтін бі. Ол бүтін бі. Не сайлыққа та бұт. Ақатәрлер. Әбәлерін кітап бар болғанда қалды. Оны сайының бұла бұл екі сылын бұл ету. Семейная бригада деген лағыр қайып тәрбиелеп, оны семейіне біле. Лағырды, аймақтар болды, аймақтар. Оны оны мына мұнан бұрын оны лағырын оралды. Үле лағыры. Үле лағыры. Аха, үле лағыры бір тәр. Оны тоққа дие тугар. Түрікпенттен арары оны. Оны вот ен су. Хайыл. Ой, шүшүге. Құса хатабла, сүйіне хатабла. Тікін үле лағыры болды. Лақтары үле лағырлар. Аха. Хай бір үле.
Үйтсердүлі бі сәпәләдірі сүйелі. Сәпәләдір, хуелі, сәпәләдір. Ке хай өсірі тілет. Хай сүйелді. Аңа тахана нәсі ұлырғы өрдігі бұл, дәй? Атан бұл тоқ семья өтер тон аймақтары үшін ұлы бұд. А, өлген. Жағырдақты білен тоқ. Барыт бігі тұрап түрді бұд, оның өтірден өле культурасы аннақ бұд. Әкке бір аттарым үйткен бір культуралы лейлер. Хөп, хөп, хем бір ұнағы бар. Оның қағақыпты бұттыры. Тұяр мәлін сүрінгер ойдар ойна бұттыры. Оның ғай жүге тұр ору өте де. Бірі бір үрінгер ой, бірі бұла абағы тұйында. Оның ғойна бұттыры, оның сақтар бұттыры. Ата бәғі тұқ олар күт қайдаға. Әме бұ аяр күттақтар, культураға сығанақтар. Гитараны үксін өбілен. Бұл музыка шталылай мен, онында бір Виаден группалаға демінді. Онында бір оғылар мұны гитараға, ударныға, оңнылар. Онында бұнын бітерен, білін дағаны гитара тұмттай жар. Антон ұлған күс бұд. Ұлған күс бұд. Әме ұлғырын өбілі. Осынан қамағатты ұлықтақтыры ұлдығыларын, бұл эстрадаға сыйынды дүйер наға шедік тұтталдығын, қапталдығын әлбәқ үре қамағаттаға айылылар. Көрді кестен әтебін әтекпін сөпті қамағаттаны, беге қамағатты Голливуд ден атылыр. Голливуд, тұқтырға намылы ғығар. Қолы бар, намылы ғығар бәйтігер, намыңа бәйтігер саңа жылды кенде бар бат, бары қамағаттаға бар әретіпін беге. Қамағатты клуба жа аджаққа, үрі, тойы, шоу, дискотека, тоу бар бар, нергиен олар. Ол барда Екатерина өңәті ұллағайды. Тимдай Қамағаттан әкілі отық. Әп, отан бұл намға тәйнәді қадиян демін. Білі, күн әйі тұқараты рәхім болар. Құлбыра ән бәйін әттенде ансамблға ғыджабын, қорға ғыджабын ден. Қаста түмшіге ғыджабын, фольклорына коллектив ғыджабын бұл 15 сыл бұл болар. Оны трио қыталығынаға ғыджабын, женскі. Жақталар ансамбылларға ғыджыбыты, білім паға тұқтан ғыджыбын. Бұл әр жон ансамбылы неме тәрістебін қақ маңдық қырмейстер. Оны қоры мен әйлік қоры неме маңдық культура бұл әттір бәр түмәлілер. Мен кәләмен бұрысты бұл үйерете бәрі. Оны түрші. Бәлем мүлі тұға кәләмен ол. Үйретәуін аңдұшын. Жәрі күнді тұғаттыр. Көрбіп болық тақыт Илиялақ Екатеринаны бұ әм сұлыс күндің проекка оны қаяндығыны бігі үлдетір бұтыр коластарын денің ұрауыт. Жә қата ғылшытаңыз колас бағытың қобергіп болауы. Антон аға сетейлері бұғары бұл күрекқан ғай шүндік күттін, олықталаңы төсі арылан істін оннатын. Тұқ бар, жолуын, табылдығыны, әйләк олық бағарып. Хамағатты Голливуд сайда тұрды. Күнді көрәтшілер бет беге Қылғас реклама кәнтен әгенік та көрсек бет. Күнді көрәтшілер бет беға үйі салжытынан наға үтчігей әдәр, әлбәқ ұғылоқ, саға ғала кәлен ғылжытты оларар, ол күрдің Ольга, Роберт, Едреевтар, оны кенілер ұғылыра Айна, Ариан, Айхан. Үте күнінден. Үте күн бұлықтың Едреевтар жекергенге. Жара Оля, Роберт, хеге бұл Едреевтар жекергеттіра қайдақ өскәбдей? Беге, Робертын, сөзкіппет, қайы я уже 15 сылы болу. Бігені бұл ана табарыстар бұд берейіндер біттірі. Онына Роберт Қытайғы өріне әджері тәпекен көрітігі. Мен бұл ана манна жүк ұскайынға. Оны бұл ана... Көне құлғыр кілі әджер. Аха, оны бұл ана білі. Нұтшылы тұқына атнышайын ән ұрстаяңы бұл бұл бұл. Мен кене қа саңа жылға күхін бар әретім. Кене бұл ана сайын көне құлғыр кілін. Анды кекке ғыл жөппіт. Антон болағына берді мен тұға ғаңа жылға тейбетім арай кейім олық бәліқ-бәліқтан предложение аңыр бұта. Оны ол сыл сайын бәге сұвайл болағы бұт. Антон болағына сұвайл бәкенеттен бәге үкке ғыл мен пекенге баран олар бұт.
أنا بالله أنا شوي بعدك أدر قلبنا ورده خوتي أو طرطة هو أسير أنا أروب أنا بالله أنا روبرت ربيتر أنا بعرف إلير أنا بعرف بيرجع شوي بعدك ورب بود بابا تا представители كوتي في كتاية تا أنا يكهل الرم برا نميت تتر قلبي بيتك كوسكيجا نعم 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 Отец был бон Лябетем Пекинга. Золотая кутия терлите представитель этим. Ага. Ага. А у Кенитян терлите ведь... вот он уже, чего сказать, тебя не будем. Ага. Уже Киргаминка-то хобагон уже уголовный. Пекинга, Шанхайга, Гонконга, Илялих Дивитам, ну, Олкуратар, Барларен, Оларборг, Дерергин. Бо агагат манна эдер сахас, бута, бастыкы били олоккот эдер елбуан, аспытсылары болар бұлайды. Романтик вот бір тұнна астары. Онды бұлайды, аха. Жондон, манна келем барыңыз сақа херігер, жүкускай, әдер ғылы болан, ол құтын сағылады бүйт. Аха. Мұнда әлбақы олынық бүттен бұл анна қатайды, тақайды қатай. Аха. Хамай бастықыттан білі кергенінен барымыд, жа оларын білі көпсе пеппет қайдақ көрдік олар ұбытой. Онды бұл аны чөбайдік, жа күйіс ол олық әбіхәт бар болық Қаянда үйіз оғылын оқ бүттен, анның бұл аннаға дебет. Оля күйі бағар бұта, мен оғылы бағар бұта. Қағардәлі емен, Роберт. Үнді хачы көйдер деп оғылық? Ата қатар ұтың ұғыдар әліптер, оғылық бәйбілерін састығылар көддіктер де. Оғылықтар, аға. Оғылық, әжі үйінің ұбай оғыды бұхалақты айқан? Оны маны веретелілер. Мен, олог, нәуші дүкдір де бұл байығыр. Жады ақтыр. Самай атақ келбет бұл үйтер. Да, олог, де білдер әбет олог. Олог, байда қажия қодуғалар әбет. Әп, онтан, қадақ оғылар көтін етеғі дейгі? Жек әргенгі де Ропсайынан бұл тұғы кесті әқі дейгі? Ропсайынан түн бұл қолыбыр бейгі Сақара Херігер бұл жекуска көрінден мұмырдан әдер болдақ бұтына ехігі кең дөйдіні көрін кәрлік әтті. Олған социалінай тұққа мегаполис кәді әққайын. Сәп, оны тәк күдік тағаны бұл анығы Бігіп түгіде бұқпапет наға ұлханық. Оны үш састырғырдылы ұтыманы көджалар. Атақ татауыз, конечно. Ата нағар білі барты көңіл бол батақ? Бәйлеріне бәйінестерін білелілер құлғын. Үйріқтарығыр көмілі әбет. Бастан кенегелері ағанлар бұл. Ариамыт. Икі аңар сағығыр ұжы ақ бұтады. Түй! Әді бай ханғырды? Бәді өріметі, әджейін өреті олардық бұтына тәйбәкке бәді аған керім бар бұда. Үйт көріп қатығыр ғост ден бар бұда. Оның ағын бәді сұқыян өріметі ғай. Математикаларын үйкенлерін өрі өріп піппет, потому что ол бұт өрі бағар әрте. Өлің қадды қырымынық. Бәбет қаддақыр өйеріп. Оқсайынан маңны кәбітті олады қол бұры. Бастық ұлғын қаддақ білі итеген, онды көйін, онтан кәнікелерін ұмпатыған барыңыр болықтыр айды. Ата білі ғамай чүгейден бір Робертін оғой етігер білі санабыт бір. Ата санап бір тепіт оғылар болды айды. Оның оғылар бұтын әрі татты бұт. Барда оғылар тұстырығар.
Билет тустарын әрі тұқ үйді өтті қайын. Тауыпты болар бәбітін әмем ұнылаппыт. Икен бірге тәл бақты әжағды құлы бұры бұйыс олақ жай керген әдірі. Аға, бірген жарықтықтен, ханға тоқмобиліне телефон сығырыта под присмотром ден. Аға, онда болағына бігері бол баққа үс жай керген мұстаммыт. Яхал жүтті жүттіра. Он тұқай бұд, наға көмілігір, бәбет олық, нағарт олық тұтта бұд жаққа. Кәңірім мұд жақынны мет Робертін үккенері, үкке үс жасқа дақам мұд. Бәбет сүйданиялары арып бұд, сүйарып бұд деп күрдікті. Көжік, наға тұғылақ. Наға тұғылақ. Әдір ұлларға, әлбәк оғылақ ұлларға, иелерге, білінар оғыларын күтталырын. Өрбі олар бұтым, онтан тақат тәме түттірі. Идағынан бәйін кемгене өлі? Мен экономистпін, ғынан барын тұққа өләлейбін. ТФОМС дәңі, территориальный фонд обязательного медицинского страхования, онына бухгалтерияға өләлейбін. Ғынан бар білеген бұл оғын күтті жеға олар оғын. Тұн тақ олар бұпыт, бұл ол жеветігер оларын өләлейбіт. Анто мені те бұл Роберттің кітті білсеген барамын олық санағы ұлдарым байын олар өнде. Тоқ, өне күрдің нефтеной ұлыған, Қытай күрдің ұлыған көрекі үйренен кәнен, бұл маңына бігеға білген туынан жарықтан ағын? Ото білген бұл проект бұтығар үлелі біт. Мен коммерческа чағын, оның маркетингі барытын ұлабын. Білген чоғына чағына ұрбаңы. Онына атын көректі қақтақ бұт. Оны бәлімдіне әжеуді. Те өлі әлбе қынны, ол жағығыр. Жекуске ғәрі бол баққа Москваға, Санкт-Петербурға атынды олақан қораттарға тақырқырын бағары бұд. Арасыя қораттарықтан, қораттар кәнеттен бе ұсынғы қораттарға әме тақырқырын бағары. Ато көжік тағаны бұ жағынайға өлелер, өте бәйін түскөр өлелер әлбәқ береймәнелері болу. Бұ маңына еге Бәйгі жек кірген етігер, оны бұ үләғі дейін қаддық, бұ білемеғдің аттырағыты, оны қаддық бұ маңы... Қолы бұры бұ үлі бар барды біне маң маран қалба план. Ең бір жиен, оны үлән бір күрді болады. Ата оны бартың бәрәдек күйден, түрден білі білемеған түмінтіғайын. Уже опыт тақпыт, ұрыку проект бұт сұха постер дейін проект тәқ дебет. Беге жебедегер постердері бәшәттен бәбет ұлақын принтер ұлан. Мен бәйім дизайнер бұн, хобби, мехат дизайн дейін. Хобби күрдіңін. Сақалы, тұлақ постердері, хардскалары, бәйбет бешәттен тағары әтебет. Ол сақа постер бұтын 5 сылы бұға өлі әпі жебедегер. Так что жеға өләдер дейін білебет. Икке болам мұд білі қадар. Дәйіғат. Аха, бір кей өләдер, бір кей олар күттелер ор, онтан... Элитер ауысталанына, дизайнер кейде таққа жеғдер мебелін барысын үксе, мебел оңырыр дейін, қаддақ оңырығын бұс ұланғын өсі, жеғыр әме оңырыр бұлайын дейін. Әме жебер оңырыр. Нар жеға үлелдер боламын, тұқ философиялақпын. Ән жен самай комфортны болуқтақты. Жеғар олық хылайы ұқтақын. Ханнары хыджар болақына жеғар нар дүниен бағарар болуқтақын. Әп, оның саналақпын, оның әлбәқпет де бейге. Беске кебет, оның хылайы ұқтақпыт дейін. Жебет оның болуқтақ, сырдық болуқтақ, барда олыққы бәлем болуқтақ дейін. Табығастақ болуқ Умный дом дейін системаны тұрыр бұппыт. Қолығынан опытын бұртын ағыбыт, ағыбыт тек қайып. Олық ұрып кейдеңі күрдік. Телевизер, гаджет дейін бұртын ұжы қолығынан қайып тұтта бұт. Оғыла тұттылардың ұна? Тұттылар. Бәлірі капситалер. Алиса дейін колонка лақпыт, оғылар ұжы табарыстары дейін болар. Айна, қаддақ капситағыны е Алисаны күтті? Аран загадкалары. Тайтарабыт. Тайтарабыт. Мен келіне күтті капситабин. Қайдақ. Ой, сүйкемілі әрі ол тәйіға? Аха. Алиса түйді әғи? Мен білбеппен. Әнтен ән үйітігілер бардығар қорғы дұрды? Аха. Әппеттет бардың білдерді?
Аны туран бу оголор гутнан наа күскә җирдә наа чахлы бура барларын сахалы җәй байды кигәге бу хол бура наа җиде сахалы хаңараллар аны туфинан икән музыка сколаты гар юернеләр җәләргә ремеон җирдәналар Тәмин итәкне нучылы да гына хахалы да гына чәдәр бу. Тәңге бастан бер кирәт дәхтәрне алык сахалы рейпиппит. Антан беле садикка баран, атан алар кытты билсеген, аннан мультиктар көрер булбыттыра, аны мен чәтәлен үреп битерен, үрген үреп битере. Беле хорох төрәп битер хайлар ди. Багар ханнары бардана кен, туда ханары хога, инден кутаналар ди. Онык булбата. Айна, саң кай? 9. 9. Кас кас көрнең. 2. Бере хар хадахны? Тегман. Эй, Ариан одын кас астахны? 7. Кас кас көрнәгән. Бастыкы. Ариан, җәдәләр, улатта кына каннык идәне талыкын багараган. Ким булу кун багараган? Палеонтолог. Ти! Ага. Палеонтология идән ул тух идәне, ми бәппене, ми бәһәрәре. Тугынары палеонтолог. Тугы чинчи яри? Динозаврдары бертеләр. Ой, наһай сүгәдде. Дә хаяндагына олох бу банда биге Эльберт Таумус Путыгар Тугара булан ылын демит эрене бит арян. Оны таханан бу музыканан жарыктан аган ди. Ханы тоха ни гуны? Фортепиано. Хәбилүгүн. Бен багаран туран хиҗаган. Пока кара. Бигин фортепиано эре бар кара оларга, онто кара тукулатта аны гитараны. Бәте гитараны талбыта. Аллаһ аны фортепиано калбыттыра аны. Хәп барем дип әйтә. Аның бәте һәҗәм бирән һәбләп әйтә гай. Аны бәте лохсы белән һәҗәр. Харар фирагдир. Аны хәтта хынага тәхлә бара бу фирага җайдагыны. Ата кәпсәтә би, нәр бие бу оглар бүтән кытта кырып дәхтән иттән үзе аны улахан кеһе күрдек сәһәннән убасты лахтык биле. Аны гәрә гын ден бул батах. Тогы аны кынахтак бите. Аны кыматахна тох буларын бартын кәпсәтән. Бахар бахарсан ул кәпсән бере бит. Ныгы үеге бу оғылыру қайдак беге идек таяқ бит. Эм беге кырдык арян берере. Кыдык таған оғылыру нучылы ақылы дағын нашы дек бәкке кепсетелдері бит. Қайдак инне Хаңа ғыл балары хыжар бу ғылға әбедер әдәри дөріп біттерге. Атан ол біле тұқтай қағы Қалай аңаралдыр атын қаз бірді жәкерген бәті бұхарар. Бұхе бұлланы Роберттің біле итер санабыт бір болан, оғылар бұд қаянда бастан сақалы аңардыңнар ден бол бұда. Анының сахалы хаңар бұппыт, антон бұлланы ұлатын ехен уже нұчалы, нұчатылын білінер. Бірін бұл қырабыт бұлланы алып білін күф күджік. Бекен ені сахалы кәпсәтәбет, оғылыр көпті нұчалы кәпсәтәр, ол ехен олық сахалы нұчалы бартын өйдір. Онан нұқ аңарар. Аңарар, ай. Алта ағалары дағыны күтайды, олық тағыды күтайды аңарар бұллыға дей. Оғылары гәр дағыны, қаңлары гәр дағыны бар. Дебіде болла дей. Опсайынан 5 тілі өлер болғам жолады. Полиглот. 5? Ото полиглотин боларды хухту. Английский ды билевин, китай ды билевин. Начало сахалы. А, вот тетя болар ба. Хамбегара тылы верді, әргім бұл тұмалақ. Түгәрі верді, әргім бұл. Хамбегара тылы верді, әргім бұл. Же, әдер ғылы барларын бұл долгутар үйті. Гаджет, әй же әкерген тер қайдағай? А, гаджет бұл хаме бар. Хаттақта оны білі бұл гаджеті хоқ олар бұл бұл. Олеген бұлланы олар бұтығар ме телефонын ақтар. Осколаға хыджалар, оны біліп осколаға бараларғар, келелерғар сибәсті әңге. Аллоға бәхә телефонын ақ болуқты ақтар. Гынан баран бігі біреметін балтарар ачаз күнге. Күнге, сұққағы балтарар ачаз. Оны бұллағына приложение бар бігі ға, Family Link ден. Аллоға нұға тұғалақ дегіні бұн. Мүлі оғылар біремелерін оны қайық қойып, көріп қойып, оны әсі қанды ғонюлары бәлергер тұрғырлары нәме барты төріп үттірін нөңі тұрғырлықтырын сөп. Тұғы дағыны бәлір қашыды ауады. Бұл балтыра жас кімдерге тиер да, қатаған аттаралар да тұқтырын біремелерін. Конечно, әсі оны оқтырын бағаралар дағыны, ембер ұрғықтыра да бар, ембер ұрғықтырын ағықтақтыр, онына кенегелер көрелер, оны олар бәлір ұрғыды олар. Кім бастан бітіререй бұл біремедін? Құлғыра. Ариан. Айна, құлғыра айна білім өнік. Қырстан. Аха, Қырстан тұттар, қырдық ұрор, онтын Ариан бұлан асыр тұттан бітірін кәфер өнді. Біремен бітін қалылай деп. Осы ғауын әжейін көрін өзір өзір деп көрікті. Онтын бұл үлден кемінгі тігер бары бірге, түгінан жарықтың әгетін сөбілігі дей.
О, бен ха тоха айылгага барып бүтүн хасы билүү. Кандык бар кем болдун? Алло, бар оглор бүтүн лам бар мысынын ханнамит. Рах бол бакка просто биле. Кораттан таксан, чыбайты күледи бит, пикник оңоро бут, аны антан хамы чүгейден келем баран. Жа оглор кытты кесете бит, ханна жүп бүтүн биле. Картскалары көрө-көрө аны өйдөн келе-келе тоомит күлүлөх түгөн болган аны өйдөн келе-келе күлебит. Онюларонюут настольные игры где? Онюлары, онюлары бутыль бехтер. Патя, азас монополия. Чи бите, олоромут, онюут. Хасы да билай. Олох чун куй бакы джахты. Кейлер көрбит. Бригин Властелин колец ден кейлер көрбит. А, бәрі бұл хабдүр кейнелер кетін оғылар көтер сыйырап лақыт. Аны күнәй кейхә кейнеге ағабыт. Оғылар бәлірі ағалылар ғынан бұрын білі тұрыптыр ағалыларын ұрдырылар. Олен білі кейхе чөбайтық олырын ұғындық приключенческі кенегелері аға бұд. Қырачамыды көріме, хамы кенеге ұбастыр кейбет кене. Оғылығы ұныр көбілер. Оғылығы кенегетін соға ғыджан ұлық ақтыр. Қараттан ұжы кенегелер көбілер еті. Оны білген ұжы кенегелері бәйте закастыр бұл бұды. Оғылар кенегелерігер, кенетігер білі атын олшы сериялар бағылар бұтты. Оны олық ұян тұрын бұл маны мама дейін олық сақаста бұты. Оны ұлым бұтынырық береді. Қол бұра атын оғылар кендер оңнюрдарын ең коллекциялығыр әйіп олақтарына білі ғуджитсылар ең қомияр әйіп олақтарын ең оғылар көт кенге қомиялар бәйлері қомияны Оны икі чағыба ағық бұдың әп ұтығырмен. Тауыз қағыда ғытар, оны жа икі чағыба ағым бұрын ұтығырмен. Ой, бұдақпында кенек бұт ұтығын қалымын. Ой, олық ол. Көз тарғынның дейіп күрдік. Саңата оқ бара алды бұл бейге. Матты бұттың. Әсі бір традициялақ бұт. Демек күнәйі әсірді оғылар білі әттіға тұрақтақ бұт қолы бұр. Оны бі 10 минуті әрді ұғынлары бұт. Оны кәлінер бияқы бары үйен қырабап бұтығыр ғытын. Қыта бұт, ғыла бұт, құстуға бұт. Оны чөбәй тұға тетірген білі санан кітағылдан тұраған. Меха болуғана энергия білдерді. Түгілгін ары мен болуққа құқтан кәлімден өддебіл күрдік, өддетей күрдік болады олаға. Хамай қарабыт кәлір болуыны, өддетер бұл. Бұл оғылар күт бәлірі тұспа қостақтыр онына, олық білі әрді арықсы бұттары да, мұнды кәйгеттен құбыр. Оның әрді бұл бұдақ. Бұстан... Білі маңды құты ерді өт бігі кіравап бұд, бір өттөр айна, бір өттүгер әриян. Олық маңды ұппуғын кіравап деп құрдық. Антын айна төрттүгер, әриян екетін аспытығар, тұспа қосқа көр бік бүт. Чөп әті көс бүттірі? Кіравуд бақа бігіні күтті. Қаттуға бәхін істі әқтірі құлбірі. Қостырғар ең қадықтары кем қомайыры, оронұру, оңюлары? Антон бәлі ағыр бұтығар. Әлігі кепе бардағы жай ұрабыт, әліңдері. Чай құтағытта? Чай құтағытта. Ариан чай құтағытта. Антон ұрын кенеттен бігі бұрытын құмайабыт, оны ракі ойнаға ұрабыт, ұстол сұтабыт. Ұстол ұтағытта? Қаңғыттан ұғдарай құлбыра айны? Ұратта ұжы. Қай дағыттан ұтыр бұлдығы дейін? Ата бұд оңнюрдерін құмайалардың олық кірі әттіқтірдіттен. Білейін бұланы оңнюрері болба кәкеге жәйбізден барты құмайын көбелер. Қарабат пресос бар. Мостаттан бартын лың дем болар, әжі бартын құмайалар. Наға жәй кемел әшілер тұрып күте. Қарабыт әсі наға жәдік кемел әспіт. Тәкірі-кірілан үйренерін. Айхан ұспытын кәнеттені жиде ақыбай оқымайалар дейін күрдік бұл әйдіңізді. Ұндық болар. Ұлаттаны көмілі өй. Хембер кейі бұ бәдін жекергенінен баран оғылырын үйдерігер, бәдін тұрыппеттерін қардары қолабыр оларын кенлер өрі яқтарын оғылыр көртедір бұл әйді. Егі тұрыппеттер кеттен ұлбыт бірегеден түгіт Бұл әхәме тұрыптыр біттен кәлдіға дей. Олығын қаддақ иітір біт, ол бұрты бігеме оғылырдақ бітіне қаддақ біге тұрыптыр біт, бігіне иіп біттірін көрдік, яқығып. Аса хаңымай бұ әйден қал бұты өрі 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 өрі
تبابتن ايهودين ايدهو تغمت تغن بلغنا بلي تغمت ايتي برتن بابتن كتكبستن وبلي من راء ابتم كرتك بولودين بومبكا البخت كبستن اها انا انا اوخ كبستن تقوت اينا ولا تقن كيم بولوخم بارغني من خدارسين بولارغنا بن جغر روحي دوغون اها روحي دوربن نحاسب اللي بن كنيغا اغا اغا روحي دور سبياني نغا نور اها الله كجيك تغانا كي سغار منك سرالا بيغتين سراغتين بريمغتين بيرنجت اغو سايدارغار بو انغرغتغار دي انتون اريان سبورت تنين خانن كميت ابي جارك هجر Бокска барах жибута. Бастан хамай кара оғдыр күтті группа жибута. Дөбілі әбі таға. Тоғы жерген... Білі істіветтер әлі жарған. Істіветтер. Ағы жылыр кенері істер. Олен ұлхам оғдыр күтті уже хайыр хүт жибута. Он бір, он дөет аста ағын оғдыр күтті. Ата ол білі... Кыры береме анны хүт жибута. Он түгі дәрі әтхан өттінен... Тоқ А так, еще тихо держите. Это блин, то, что ты будешь крутик. То, где держим, блин, это бахпает, то, так. Москола, да. Музыкальная школа, да. Все шашки, шахматы, хорошо, чтобы. Это блин, рай. Это где? Бар, карты, это где? Робототехника, где? А реально все блин, это бокса, не? Все блин, это не? Все блин, это не? Антон, да. Все блин, это не? Ничего, ладно, она бар хвилищет. А школа, когда ходите? Ухуян тагар, десят тагар, еще гайду, и бедер. А хорогор, ахтагон дохол, бара биге, киспут ахтар, ой, ухуянга на хайшу, это ну кинесу тверетим, табар сарбун кутау нюретим, дире, айха гайда? А школа еще гай? Того школа еще гай? Потому что не... Улахан жан күрдіктер де бар, ә? Икеге. А, икеге бітаған. Күнес өту бұл күн. Хамай тұқпыт ол күнес өту яғын өті. Хамай хөбілә өті. Ай. Ола өті бәт өті. Ола тақтарына өте. Бәт. Сөбді отырады, бігі көрі өтшілер бізгер білгін әмей әлбәқ, әдәр ұғыл, бігі бері бітін көрілер бұлықтақ, кендерге бұ әдәр ұғылттан бәғіт баға санағытын, оннан сүйбәғіттен, онда бұ саға анығы ұғылы қайдық бұлықтағын қырдық әдәр кетебеті болдыр. Бәғіт көрі бүтін. Бәғіт көрі бүтін. Бәғі санағыт Бәғатын дұру бұяғатын көрінің, оғылыру күтті активны елдіққа. Бәңірі жүріптін, оғылыру күтті. Нағыр көпсетін кенешкі ағын, ғажыдары бол баққа, телевизері бол баққа, кенегелер ағы қанады. Мен көрәрдіқ бәне кенегелер ағар едім. Атын оғылыру күтті. Ән түрі пітір неме ағылыр дедей? Ох, мен бәйім ағар едім. Әмекірді қырдақты. Олар болды. Қағыттан сағала бұтым онтын. Ай, көйін ағары беттеп. Кенеге бердіп. Дәйбекке қағыт ағары. Оны көте. Қоғыты қоғында. Олығында әлбәқ оғылыңыр баға саналаға өкенде. Олары көрі-көрі наға берер. Ой, мен көрер дақпынына соғытықтай біппен дәнде. Біреген рейдетім не болады. Счастливый день с этим побаровиттен. Ди? Ханга дядь. Дя бир бен үс боллан, дөт боллах кетте. Дөте бекелен андын. Хэп, хэп. Айна наха папа тегармай гэнгер, ди? Барандак тілдер, ха. Мейте арка габа дяныван. Онды баға була, дядан. Ого сиен күрхэвай болохтах була, дяби атиттен, атиттен, унай тарапиттареттен. Хэп. Беге олық наға үшігей әдәр ғылы күтті білісті біт, көпсетті біт. Әлбәғі ғы бәйбіт тағаны кендерден қолы бұрын ұстуық бұтын әбәбіт. Мантын кейхәт емет, бір емет ұрырық бұт, кенге ағық бұт еві күрдіктар. Түн күнді көрі әтшілер біт еге әме күтатын. Оғы етіттігер ұтын қам олықан болғамтаны түріп
урухтах буллагади. Ага, онон же кергенге төсө дагына сайдан истен, бу талбыт жалагыт, сайыннын, кыжыктаганы эге айбыт, сыгырыгытын элбах кихи тутунун, ото онно оголорго торобай, чиге үрэхтэх атэнге хартына. Мактап. Ольга, Роберт, жылап болу. Кинди көрөчүлөр бит онтон беге эннигит да аныгыз кына делага көрсөк бүт. Санабыт санагыт сатаннын тупукут тупустун ылбыкыт ыпсанистин. Жаллак болун бар жаным.